A i to jak parkuję, musimy wyrzucić z tego materiału. Dobrze. Mati jedzie bez radia i bez klimy, żeby mu najwięcej starczyło tego akumulatora. Mati na dziada jedzie. Właśnie pomykam sobie trasą szybkiego ruchu nowym Nissanem Leafem drugiej generacji. Jedziemy elektrycznym Hyundaiem, Hyundai Kona. Ja jestem typowym użytkownikiem samochodów grupy WAG. Generalnie jak wsiadam do e-Golfa, to czuję się tu jak u siebie. I o to chyba chodzi w e-Golfie. Żeby każdy użytkownik Volkswagena albo tej grupy samochodów, a już na pewno użytkownicy Golfa, żeby wsiadając do tego samochodu nie myśleli: o, siedzę sobie w elektryku i wszyscy dookoła widzą, że jadę elektrykiem. Nie, raczej nikt nie widzi, bo różnice z zewnątrz są małe. W środku może to, co widzisz na zegarach, jest inne, ale generalnie czujesz się jak w Golfie. W ogóle słyszałam, że dziewczyny bardziej lubią SUV-y niż sportowe samochody, przez to, że się właśnie tak bezpiecznie i fajnie wysoko siedzi. Taki fotel nie dla dziada, rzeczywiście. Obecnie mam 91% naładowania akumulatora i na tej pojemności mogę zrobić 187 km. Po starcie mamy 406 km. Na liczniku masz na początku 202 km zasięgu, po przejechaniu 10 km spada to do 169 km, a ja najbliższą stację ładowania mam za 130 km. Ja postaram się tutaj za bardzo nie kozaczyć, jeżeli chodzi o prędkość. Jadę właśnie za tirem. O, tir już skręca. A chciałem sobie aerodynamiki trochę dodać. No nic, trudno. Masz chód, Patrycja? Tak, to jest super dziwne, ale bardzo pomaga w jeździe. Widzę tutaj, ile jadę kilometrów na godzinę i teraz jest 50 km na godzinę i że za 600 metrów mam skręcić lekko w lewo. Nie muszę patrzeć na tą mapkę, bo mam wszystko przed oczyma. Samochód ma trochę bajerów, ma w lusterkach czujnik martwego pola, co jest bardzo przydatnym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o zmianę pasa ruchu. Jezu, jadę 150? Okej, czyli nie czuję tak bardzo... Naprawdę jadę 150. 160 zamyka licznik. Samochód prowadzi się całkiem fajnie i zachęca on do szybkiej jazdy, co niestety negatywnie wpływa na baterię. Już mam 83%. Ponoć ten samochód przyspiesza, ma takie przyspieszenie 7,6 Do setki? do setki. Choć najlepiej przyspiesza on w granicach 0,50-0,60, to poza tym też wydaje się być dynamiczny. Ale nie jakiś dzik, to nie jest dziki samochód. O, na przykład teraz mam tira. No to jadę. To, co wyróżnia tę automatyczną skrzynię od automatycznej skrzyni w modelach spalinowych, to by, czyli rekuperacja. I kiedy to włączycie, to za każdym razem, kiedy jedziecie na biegu, nazwijmy go jałowym, samochód hamuje. Czyli tak jakby sam wciskał hamulec po to, żeby maksymalnie ładować akumulatory, czyli odzyskiwać energię. Jak pierwszy raz tutaj weszłam, to tak stwierdziłam, że jest bardzo komunijnie, w takim sensie, że jest super jasno, ale jakoś nie przeszkadza mi to. Trochę mnie denerwują te plastiki, które tutaj są takie... Na pewno zachęcają do spokojnej jazdy przepisowej samochodu i do tego, żeby umrzeć z nudów za kółkiem. Właśnie samochód poinformował mnie, że delikatnie zmieniłem pas ruchu. Był to niezamierzona zmiana, ponieważ nie wrzuciłem kierunkowskazu. Tak trochę nudno jest bez skrzyni biegów, ja wiem, że to już jest standard. Tutaj mamy coś takiego. Tutaj nie mamy ani typowego drążka, nawet takiego drążka, który jest w automatycznych skrzyniach biegów. Samochód poinformował mnie o tym delikatnymi wibracjami na kierownicy. Umrę z nudów. No my jedziemy kawałek od Warszawy, ale no to są głównie w tym momencie samochody miejskie. Ewentualnie na jakąś tam krótką wycieczkę, nie? Sobie tam pod miasto podjechać. Dlaczego wzięliśmy zatem elektryki w trasę? No właśnie dlatego, żeby dowiedzieć się, na jakim jesteśmy etapie z elektrykami w naszym pięknym, utkanym stacjami do ładowania pojazdów elektrycznych kraju. Przyjechałem szybciej, zużyłem sobie więcej akumulatorów i muszę na nich czekać. Czyli taka radość umiarkowana. A na hot doga mi się nie chce iść. Rzeczywiście Leaf ma ładną dupę. W ogóle ten Leaf nowy wygląda dobrze. No Golf po prostu jest nowoczesny jak Golf.
On nawiązuje, generalnie on najbardziej zdradza, że jestem elektryczny. On próbuje po prostu się podpiąć pod Teslę moim zdaniem tym przodem. Akurat będzie ważne, kto będzie pierwszy w punkcie ładowania, bo możliwe, że jest tylko jedno wolne miejsce do ładowania, nie? A jak będziemy do siebie dzwonić, gdzie jesteśmy, to skąd ja będę wiedziała, gdzie ja jestem, a gdzie wy jesteście? Ktokolwiek to montujesz, nie montuj tego tak. Niby mamy tutaj tylko 2 bary, ale jest tak mało dość. No jest. Widzisz, Kuba, wystarczy dać komuś auto i już. Trzeba ją wkręcić głębiej. Nie. No to zobacz, co się stanie, ja najwyżej sobie stąd pojadę po prostu. Kolega. Co? Elegancko. Dokręcił. Naprawione. Prawiony. Powinieneś pracować w wulkanizacji, a nie w A produkcji. myślisz, jak oni robią? O, a ta pani co tu na co czeka? Twarde zawieszenie, co? No, a zobaczymy system nagłośnienia. Przypomniałeś mi o Golfie. Golf jest nudny. Golf jest na maksa nudnym samochodem. Otrzymałem taki komunikat. Zasięg 21 km, komfort ograniczony. Jezu, zostało nam 15% baterii. Komputer pokazuje 30 km zasięgu. Do celu mamy 8, ale jeszcze niedawno było znacznie więcej zasięgu. Boję się, że nie dojedziemy do stacji. Dobra, to jest tutaj. No. Ty jesteś w stanie to rozwikłać? HDMO, CCS i AC coś tam? No i patrz. To wygląda jak ten. Podłącz właściwy przewód do samochodu. To jest pierwsza rzecz. Przyłóż kartę do czytnika. Moja bateria ma 9%. Kontynuuj. A nie. No i co teraz? Nawet nie wiem, z jaką to mocą ładuje. Przyłóż kartę do czytnika, znowu mi każe. Dlaczego? To mi pokazuje, że ja się będę ładował godzinę i 50 minut. To ja nie chcę się tyle ładować. Ja chcę szybciej się ładować. Nie możemy tutaj spędzić 2 godzin i 16, 17, 18. A nie, dobra, już wiem. To mi pokazuje, ile czasu upłynęło w minutach i sekundach. Dobra, teraz ja. Ty masz takiego dziada? Takiego mam, no. Pokaż. No. To jest woda, to szkodzi? Nie. Tu mam OK. Connecting. Problem. O! Problem z samochodem. Masz problem z samochodem. Proces zakończony, to jest twój problem z samochodem. Jak mój problem? Bo mi podłączyłeś baterię. Znaczy, zeżarłeś mój prąd, co ja miałem go jeść. Patrycja ma najlepiej. Ile masz jeszcze zasięgu? 269. No i bardzo dobrze. Jeszcze raz. O, idzie. Ja miałem 13%. Czy ty teraz masz 13%? O co tu chodzi? Dlaczego mi nic nie idzie? Energia. Twój dopiero się zaczął ładować, bo tutaj jest, że 9 sekund, 10 sekund energia, 13% baterii. No dobra. I teraz ja przekładam No. i się okazuje, że widzę to, co się u Ciebie ładuje. No. A teraz ja przyłożę. Wybierz rodzaj ładowania. Czyli jedziesz na mojej karcie. Nie. Czekaj, skasuj to. Jak skasuj to? Nie wiem. Opcję cofnij, anuluj. Nie. Patrz, tu się świeci, że się ładuje. Ja bym to przerwał, jeszcze raz zaczął. Super. Jest. Dobra. Nie, poczekaj. Nie, tu jest coś nie tak. Nie, na czerwono. resetował. To zrób, patrz, tak, okej. Nie. Może tak? Nie mogę wyciągnąć. Patrz, Ale co? dodaj to. Nie, tak? Co za bez sensu to jest wszystko. Cofnąć. Co to jest? Co ty robisz? Anuluj. Czy wy nie możecie przeczytać instrukcji obsługi, Nie! która jest tutaj? Jezu! Pozdrawiam montażystę. Jak byłem tu sam, to było wszystko dobrze. Nie chcemy, anuluj. Nie ładuję mojego samochodu. Chociaż on pokazuje, że jest podłączony. To nie jest takie proste, jak po prostu nalanie benzyny. Kwestia tej karty, że ty masz po prostu Dokładnie. kartę Koniec ładowania. wykupioną tylko na AC22 i nie możesz ładować szybkim. Tak, na pewno. Tak masz, bo Tak masz masz. po prostu bieda samochód. Jeszcze nie widziałam, żeby się ktoś kłócił o prąd. Daj mnie prądu. Teraz ja sobie przyłożę, tu wsadzę. No i Poczekaj. dobra. Teraz ja wykupię. Dobra. No i dobra. No i ładuję. No i super, I ładuję. kontynuuj. Teraz my tutaj pyk. Ja mogę się założyć, że będzie to samo, ale dobra. O, już wiem. To jest taki system, że możesz albo ładować jednym z tych dwóch HDMO albo CCS w jednym momencie. Więc jeżeli on ładuje tym,
Weź mu to zakończ. Nie! Nie, przyjechałeś jako drugi, sorry, odłączasz się. Pachnie spalenizną, co? Jakby się coś fajczyło. Pytanie, czy tylko jeden samochód może się ładować na tym szybkim prądzie, powiedzmy, na tej 50? Czy o co chodzi? Nie. Pod każdy panel samochód może być podłączony, ale trzeba się liczyć z tym, że wtedy jak jest więcej użytkowników, to może być po prostu ładować się troszkę wolniej. A przede mocniej właśnie weszłam w dane tej ładowarki i tutaj widzę, że faktycznie TCS jest zajęty, a to jest wolny, natomiast Shademo jest niedostępny. Aha, czyli po prostu tutaj jest niedostępny Shademo. Tak. A potem A ile mamy stąd do naszego celu? 188. Co? Tu mamy 188, nie dojadę. Jeszcze w Częstochowie. Nie dojadę na bank. A tutaj już wiem, na ile mi wystarcza obecne ładowanie. Na 72 km w tej chwili. I sobie mogę na przykład zatrąbić. Poczekaj, Patrycja tam jest blisko, to... No. Okej, zadziałało. Sam się przestraszyłem. Mati, a twój dlaczego się nie ładuje? Nie wiem. Bo pani powiedziała, że to twoje ładowanie, które właśnie podłączyłeś i ładuje ci samochód, nie jest dostępne z tej ładowarki. Nie jest w ogóle nic. W tym momencie mamy taką sytuację, że nie możemy podpiąć jakby dwóch samochodów na raz pod szybkie ładowanie, czyli pod ten Shademo i pod CCS. Jest dostępny albo ten, albo ten. Tak nie powinno być. Na pewno to zgłoszę, bo faktycznie jeszcze się z taką sytuacją nie spotkałam. Okej. No dobra, super. Tego tu powinno stać 10. Nie mówię teraz, bo na razie Polacy nawet nie myślą o elektrykach, ale za jakieś 5-6 lat Ej, chyba się nauczyłem jechać dobrze tym samochodem. To znaczy, może też dlatego, że były roboty drogowe przez cały czas i jechałem jakieś 80 do 100 km na godzinę, ale zostało mi 13 km, a mam 116 zasięgu. To prawie nie muszę stawać. No, na chwilę stanę, się podładuję trochę, ale wszyscy z tym super. Widziałaś, jak się spojrzała ta dziewczyna z tego Porszaka? Pewnie w szoku, że wiesz. Samochodzik ją objechał. No, przyjechaliśmy na stację ładowania naładować samochody. Mój jeszcze ma dużo zasięgu, bo 160 km, chłopaki pewnie gorzej. No i tu miała być stacja ładowania i jest szlaban. Więc za bardzo nie wiemy, gdzie naładować samochód. Ale lipa, co? W ogóle nawet nie było to na mapie zaznaczone, że to może być zamknięte. No. Jaka jest sytuacja? Że jest tam ten punkt, jest jakieś 20 metrów stąd, no ale jest szlaban, jest budka, w której nikogo nie ma i... A na mapie jest dostępne jako 24 na dobę dostępne. Tylko trzeba przeskoczyć przez szlaban samochodem. Bardzo dziękuję za cierpliwość. Wie pan co, no z tego co widzę rzeczywiście jest informacja, ja też mam w systemie, że jest 24/7. Nie mam pojęcia dlaczego jest zamknięty ten szlaban. To dziękuję bardzo w takim razie, miłego wieczoru. Dziękuję. Do widzenia. Do usłyszenia pan również. Miłego wieczoru, do usłyszenia za 20 minut. Jaki masz zasięg, Mati? 125 km. Wow. Dlatego tak wolno jechałem, bo jechałem za tirami. A, my goniliśmy jak źli. Dobra, to jedziemy do następnego punktu. Dobra, jadę za wami. Dobra. To co? Próbujemy? Tutaj jest zielone światełko, a to może oznaczać, że możesz się podłączyć. Super, robię to. No i twój się ładuje. A co z twoim? A mój się Nie ładuje. Nie! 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 Czekaj. Ale wiesz co jest najgorsze? Że ty się podłączyłeś, przyjechałeś pierwszy, podłączyłeś się pod szybkie ładowanie, idziesz sobie na pewniaka idziesz sobie do sklepu ogarnąć. Po czym przyjeżdża koleś i zaczyna się ładować. I też idzie do sklepu na pewniaka, bo się ładuje. Ten koleś w tym samochodzie siedzi 3 godziny w sklepie, kiedy ten na pewniaka wychodzi po godzinie, myślę, że już się jesteś naładowany. Nie jesteś naładowany. Co za bzdura. Mam jedno hasło, które tutaj pasuje. Tak nie powinno być. Myślę, że możecie jechać. Serio. Ktoś musi dotrzeć do naszego celu jako pierwszy i to będziecie wy. W końcu, w chociaż jednej rzeczy byłam pierwsza. Zauważyliście, jak tu wjechaliśmy w ogóle do tej hali? No tak, to był moment. Tak. I cichutko, i bezszelestnie, i bez emisji.
5 minut spalin. jazdy. Nie opierajcie swoich decyzji zakupowych na podstawie naszych doświadczeń z pojazdami elektrycznymi, nie mamy na ich temat pojęcia. Poza tym, że ja na przykład wiem, że w trasę bym się e-Golfem nie wybrał. Ja bym się wybrała Koną, bo ma 450 km zasięgu i nie musiałam się ładować ani razu. Ja bym tylko chyba do pracy i po bułeczki tym jeździł. Natomiast stwierdziliśmy, że potrzebujemy finałowy odcinek nagrać w miejscu, które jest większe od naszego studia. I Arena Gliwice wydaje się być bardzo przyzwoitym miejscem do tego, dlatego musieliśmy przyjechać do Gliwic i stwierdziliśmy, że zrobimy to w niebanalny sposób. Czy tego żałujemy? Nie, było bardzo ciekawie. Co? I przyjechaliśmy do tej areny, ponieważ zaprosiły nas tutaj Gliwice. I mamy z nimi taką umowę, żeby powiedzieć, że to jest Największa i najnowocześniejsza arena w Polsce. według Arena ludzi z Gliwic. Hala sportowo-widowiskowa w Polsce. Nieprawda, hala sportowa. To jest hala sportowo-widowiskowa. Największa i najnowocześniejsza hala sportowo-widowiskowa w Polsce? Nie, Arena Gliwice? Arena jest ładniej. Największa i najnowocześniejsza arena w Polsce? Gliwice. I Arena Gliwice. Arena Gliwice. I mieliśmy 3 razy powiedzieć Gliwice. Gliwice. No to już powiedzieliśmy Nie 5. mieliśmy powiedzieć Arena Gliwice? Nie. Gliwice. Nie, Gliwice. A, dobra. To od czego zaczynamy? Niewygodnie. Nie, to jest pro, to jest pilot dla profesjonalistów. No i dobrze, i co producent mówi o tym samochodzie? Producent przede wszystkim mówi o tym, że ten samochód ma taką dużą moc, że może pociągnąć Ciebie na wózku. bez problemu. No nie odpychaj się, no przecież to jest oszustwo jakieś. Ty od deski też się odpychasz. Nie odpycham się. Ojej. Taki odgłos pamiętam z Malucha. Robię to. Jesteś pewien, że producent mówił prawdę w tym filmie, jak to ciągnie samochód? Myślę, że nie pozostaje nic innego, tylko to sprawdzić. Jak pociągnie ten samochód, to Idziesz na dietę. tak. Na szczęście nie muszę. Ja bym jeszcze sprawdził, żeby położyć na niego jeden ciężarek taki. Czuję, że on chce pojechać. Ty, bo on go trochę wyrywa. Zaobserwujmy ten ruch. Widzisz? Nie. Ja 5-kilowy. 5-kilowy ciężarek. Dawaj. Drugi ciężarek potrzebny. Ostatnia próba w takim razie. Przegrałeś. Znaczy wygrałem, bo nie muszę iść na dietę. To jest to. Mamy nowego dźwiękowca, ale też ma czapkę, więc chyba nikt się nie zorientuje. Siemano. Siemano, co tam? Właśnie mówiłem o tym, że też masz czapkę. A przepraszam, Bardzo dobrze, nie, bo ty musisz mieć ją. muszę ją mieć? Tak, bo to jest tradycja dźwiękowców w tym programie, że trzeba mieć czapkę. Dobra, cieszę się, że mogę Ale kontynuować mogę, tę złotą pragnę tradycję. zauważyć, że jest lato, mam letnią czapkę, wygląda w niej gorzej niż zimowej, ale jest letnia. Zimową mam w plecaku. Czy to jest wreszcie ten moment? Tak, to jest ten moment. Ile lecisz teraz? 30. I co jest, i co jest? Spoko. Wydaje mi się, że to z górki już mnie zwalniało, zaczęło, wiesz, Z górki prostować. zaczęło cię zwalniać, dlatego musimy opanować sytuację tak, żebyśmy na pierwszym po prostu etapie już pełna dzida No i dobra, osiągnęli jak najszybciej 50 i uznali, że jesteś królem kółka, dobra. niekwestionowanym. Dawaj. Czekaj, bo Rudy nie wsiadł. Dawaj! Dobra, dawaj. No i musisz trzymać 50. My mieliśmy 50, No ja miałem jakieś pewnie 48, no. no myślę, że bardziej 45. 46 na godzinę mam max speed. No dobra, no to dajemy Ci jeszcze jedną szansę. Dobra. Chyba było lepiej.
49,84. Tylko wiesz co, ta prędkość nie robi w ogóle wrażenia, jakby to jest te 50 na godzinę, ale to jest takie, przejadę się, nie? I tak, okej, dobra, fajnie, przejechałem się, dojechałem do pracy, ale nie ma w tym w ogóle takiego flow, nie? Bo jak na desce jeździsz, to jest takie, kurczę, taki luzik fajny i w ogóle, a na tym to jest... To jest Populele 2. Druga wersja takiej małej gitarki od Xiaomi. Kosztuje 460 zł. I uważam, że jest to bardzo fajny instrument dla osób początkujących, ponieważ możemy ją połączyć z aplikacją i działa ta gitarka trochę jak Guitar Hero, ale pewnie nie widzicie tego, bo kamera stoi ode mnie 200 metrów. Możecie przejść, chciałem pokazać. Tu jest bardzo ważny przycisk w tym miejscu, który musisz nacisnąć. I teraz popatrzcie tutaj, to jest ważne, tu. O, i teraz lecą chwyty i muszę w nie trafiać. C. Dlaczego gasicie światła? Paweł, spróbuj zagrać w tą grę, byś mi przeszedł. Weź mi, bo ja nie mogę, jakbym chciał wejść do jakiejś metaliki już przejść, to... No i co, przyznam, że ciężko, co? Ciężko. Stasiek Tak, i Janek tak, i 2 srebrne medale. tak, dokładnie. Skąd są te srebrne medale? To są z Mistrzostw Polski. Ja jestem wicemistrzem 2018 roku, a brat tego roku. Tak, Okej, czyli jesteście braćmi, którzy latają sportowo dronami od kiedy? Od 5 lat latamy. I to są wasze drony. Tak, to są nasze maszyny. Znaczy nie wszystkie, ale dużo. Wiesz co, to jest relatywnie tanie z tego względu, że jeden dron to jest około 1200-1500 zł. No to w porównaniu do tanich DJI, które kosztują 3-4 tysiące, no to jest dosyć mało. Tylko do tego potrzebujesz najczęściej jeszcze bardzo dużo sprzętu w postaci na przykład właśnie takich gogli. To jest też wydatek około 1000-1500 zł. No i takiej aparatury około 500 zł, 1000 zł. No i wiadomo, jak chce się dużo trenować, no to trzeba mieć całą masę baterii. To już jest w ogóle rzędu kilku tysięcy złotych bardzo często. Tak, jedna bateria kosztuje około 100-150 zł, a ludzie mają ich na przykład po 40. Czy to jest faul? Nie, lecimy dalej. Być może zastanawiacie się, dlaczego zaprosiliśmy tutaj chłopaków, ponieważ chcemy udowodnić, że każdy może latać tak jak oni. I teraz my to będziemy udowadniać. Dobra, gdzie jest do góry, gdzie jest do przodu? Tu jest do góry. Okej. O. Więcej gazu. O, Spróbuj się Dawida najpierw nogi. wznieść. Do jutra skończę. Wznieść się najpierw, spróbuj. Czyli tym do przodu? Tak. A Patia, polecisz nim? Ej, już mi jest niedobrze. Daj mu gazu, no. O. I teraz prawym operuj. Teraz lewy troszeczkę zniż. O. Po lewej. Dobrze. Do tej? Przeleciałeś przez jakąś bramkę. Nie tą, co trzeba było, ale jest. Nie, bo w nogi czyjeś przeleciała przez wiatę. bramkę! Właśnie o to chodzi. Świetnie! Czemu do tyłu? Jeszcze Nie kawałek. wiecie za mnie. Wyładował się. O nie! Ale jesteś super blisko celu. Jest to najlepiej prawy drążek cały czas do przodu. Nie tak mocno, nie tak mocno. Leciutko. Leciutko. Uciekaj mi stąd. Dobrze. Dobra, dobra, Teraz dobra. lewy drążek w lewo. Ojej. Tak. O, Kuba, weź. Dobra, super, w lewo. Zatrzymaj się może. O, super. I lecisz w dobrym kierunku. Niżej, niżej, niżej. Super. Teraz powolutku.
stronę kółka, super, super. I zdejmij, już. O. Już, jesteś. Jesteś w kółku. Co? Nie da się tym latać, naprawdę. Czyli tak. Jak do przodu? Super, super. No, prawie. Okay. Dobra, dobra. I prawym ostrożnie bardzo. Prawym bardzo delikatnie. Super. Nie puszczaj drążków jak lecisz. Dobrze ci idzie. Super, super. Podleć jeszcze. Nie z tej strony bramki musisz polecieć. Poleć za nią. Super. Co? Dobra. Tylko w drugą stronę musisz przelecieć. O, i teraz musisz wrócić przez nią. Dawaj prawie niżej i do przodu. Aj. Dobrze, dobrze lecisz. I teraz kółko, teraz powoli, teraz bardzo ostrożnie. Kółko z dronów. Do nas. Dobrze. Niżej. Bardziej do nas. Super, puść. No prawie. Popraw jeszcze, możesz poprawić. Ten dron obleci tę trasę wyścigową? No jak się wzniesie, no to da radę. I co? Dziwnie reaguje. Ale trochę jak autobus, czy po prostu dziwnie? Nie, ma straszne opóźnienie. W porównaniu do waszych dronów to się domyślam. Ogólnie mówiąc, nie da się tym latać normalnie. Tam przy tamtym zakręcie zatrzymaj się może wtedy. Pierwsza bramka. Już hamuj. O, super. Druga bramka. Pyk. Pokonana. Daję radę. Nie, no elegancko. Super, super. Pyk, przeleciane, ale super. Pierwsze wrażenia. Latać lata. Ale umówmy się, nie do tego jest przeznaczony ten dron. Ten dron jest przeznaczony do tego. W naszych warunkach też wam tego dokładnie nie pokażemy, no ale mamy to. I gdybym chciał tutaj regaty nakręcić na przykład i latałbym zwykłym dronem i ten dron wpadłby mi do wody, to moja przygoda z nagrywaniem regat by się pewnie skończyła. A tutaj dron unosi się na wodzie. Ale nie do końca taki efekt chciałem uzyskać. On jest dronem nurkującym. To świetnie, że wziąłeś narzędzie do ściągania drona. To Mati zbudował to. Najlepsze na świecie. Jakąś tam podstawę mamy, wiemy, że on ląduje na wodzie, że może się... Aparatura przełączona w tryb GPS. Zobaczę, jak się będzie zachował bez GPS-a. Chyba lepiej. A, jeżeli zastanawiacie się nad jakością nagrań z drona, to ja jeszcze nie włączyłem nagrywania. Teraz. Nie ma problemu. Nurkowanie powinno się odbywać tak. Zdecydowanie jest to bardziej statek powietrzny niż wodny. Wydaje mi się, że trzeba go delikatnie od tej wody włożyć. Teraz delikatnie kładę go do wody, robiąc z niego łódź podwodną. I od razu wyskakuje mi ta informacja. Okej, a w instrukcji nie ma napisane nic? Nie, bo w instrukcji instrukcja mówi bardzo wyraźnie, że to nie jest dron do nurkowania. No i dobra. Nie mam na nim w ogóle żadnej kontroli. Teraz dopiero odzyskałem. A nie, on spada po prostu. Generalnie jak wylatujesz z wody, to ten dron robi co chce. Ale to w ogóle ma ciebie w nosie, a on sobie ma ochotę teraz polatać, tak jak mu się to podoba. To jest taka cienka guma. Taki kondom. Kondom jest cienki, ale... Z przykrością muszę przyznać, że wicemistrz Polski oraz jego brat wicemistrz Polski z poprzedniego roku na temat tego drona mieli rację. Co teraz będziemy robić?
Będziemy tuningować hulajnogę M365 Pro od Xiaomi, bo jedzie za wolno. Czyli ile? 25 na godzinę. A ile będzie jechać, jak ją stuningujemy? No, znalazłem taki program, że powinien jej pozwolić rozpędzić się do 35. A ile jedzie teraz? 8. Zanim Mati zhakuje tę hulajnogę, to ty musisz się na niej przejechać. Aha. A potem porównasz. 27. Okej. Zobaczymy, czy mi się uda, ja tego nigdy nie robiłem. Bardzo dobrze. Dobra, jest taka aplikacja M365 DOWNG i otwieramy folder, w którym mamy ściągnięty plik z wirusem na tą hulajkę. Chyba tak to można nazwać. Co? Jak chcesz? Dlaczego? Chcesz ją zawirusować? Teraz tak. Dlaczego z wirusem? No bo więcej może jechać. No to co? Naciskamy? To już? No. Dawaj, dawaj. No. A jak zepsuję, to co? To oddajesz. To odkupujesz. No to... Który Zobacz. przycisk trzeba przycisnąć, żeby Gonka? było na mnie tu? Ten, no. Flashbin? Idzie. Idzie, pod Beskidzie. Skończyło. Co? Już jest zrobiony? No weź się, Patty, przejedź. O shit. O fuck. Co? 31! Aaaa! 32! Jak teraz? No ciśnie jak dzik. To jest teraz najlepsza hulajnoga. No nie 3. Patrz jak cię objeżdżam. Ale ty masz szybką. Zamianka? Na Z wyścig? niechęcią się zamienię. To jest w tej chwili moja ulubiona hulajnoga, do tego ma całkiem sprawny hamulec. Ale ona w ogóle nie złapała nawet. Ale moc. Bo po jednym odepchnięciu ona nie łapie. Bo to jest drugi element twojego hakerstwa, że mniejsza prędkość maksymalna jest potrzebna, żeby po zhakowaniu... A możesz zhakować też tą? Musiałbym znaleźć do niej odpowiedni... A długo będziesz szukał? Nie. Jesteś, Mati, najlepszym hakerem. Dziękuję. Nie wiem, jak to zrobiłem. Nie podobają mi się. Nie podobają? Nie za bardzo. Dlaczego? Patrycja, co to są za słuchawki? To są słuchawki Jabra Elite, które mają noise cancelling. Kuba, Patrycja. pomóż. Jednak zrzucaliśmy jakiś telefon w tym odcinku, pokaż. Zobacz, tutaj takie. Tutaj mamy złote elementy, które idealnie łączą się z kremowym wykończeniem. To jest ekologiczna skóra, miękka. To jest nieekologiczny plastik, a to jest ekologiczny materiał, który może ulec zawróceniu. Tutaj mamy takie przyciski, to są przyciski fizyczne, mimo że ich fizyczność nie objawia się na zewnątrz materiału, a w środku... Uwaga, ile kosztują? Zgadujcie. 1000 zł. 1300. Tak. 1300 zł za te piękne słuchawki. Active Noise Cancellation. I co? I co teraz? I jak? Okej, nie słyszę. W ogóle mnie nie słyszysz? W ogóle, no ledwo co. Świetny noise cancellation. A możesz jeszcze coś tam Nie ustawić? obrażaj mnie. Teraz, Strasznie, aha, no. teraz mnie słyszysz, prawda? Tak. A teraz nie za bardzo. A tu jest na przykład w pociągu. Czy to się różni? Aha. Co? Co? No dobra, no to teraz przejdźmy do tej sytuacji, w której słuchasz muzyki. Nie. Nie przechodzimy? Jestem fanem tego, jak grają, ale noise cancelling jest zajebisty, naprawdę. Czyli już słyszałeś, jak grają? Jakoś takie suche brzmienie mają, naprawdę. A jak ten noise cancelling, nie? Drze się do was. Nie, mówisz bardzo cicho. Gitara. No. Ale tak zupełnie serio nie jestem jakimś mega zwolennikiem noise cancellingu. Uważam, że jest to trochę, no nie wiem, na joggingu czy na rowerze to nie jest najbezpieczniejsze urządzenie. Dziękuję za bardzo rzeczową recenzję, to było super. Dobra, wyścig! 3, 2, 1, start! News jest taki, że zhakowaliśmy, to znaczy teraz to już zhakowaliśmy, ale możemy powiedzieć w miarę uczciwie, że Mati to zrobił. 2 hulajnogi
i że wróciliśmy właściwie do punktu wyjścia, czyli tamta hulajnoga jest tyle lepsza od tej. Co chciałeś powiedzieć widzom po wszystkich odcinkach tego sezonu programu Tech Show? Że dziękuję za wytrwałość. O, takimi będę na koniec. No ja również dziękuję. I fajnie, że byli z nami i mówili tyle dobrych słów. Wcale nie mówili, to Patrycja pod innymi nikami pisała. Serio? A ja nie byłem szczepiony na tę rzecz. Ja nie wiem, czy byłam. A na coś byłaś? Pa, pa. Siema. Nara. Cześć. Tak naprawdę nasza przygoda jeszcze się nie skończyła, jeszcze musimy wrócić do Warszawy samochodami elektrycznymi. No właśnie zauważyłem, że nie powiedziałem cześć i tak mi było. O! I fajnie, że Arena Gliwice nas gościła. Dziękujemy. Arena Gliwice. Jesteście super. Arena Gliwice. Spoko.